tayo. Okay, te. Let's go. Kami mag-una. Manguli na lang mi guys kay Aros, mi. naglinog man good guys. Manguli na lang mi guys. Thank you, Bago. Ingat. Nangaluya tao, nangaluya. Bye. Tayo. Okay, te. Let's go. Kami mag-una. Manguli na lang mi guys kay Aros, mi. naglinog man good guys. Manguli na lang mi guys. Thank you, Bago. Ingat. Nangaluya tao, nangaluya.